Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai Anak Temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita YouTube. Tabi bala nyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nyadika sekali tu aku deka nyeritaka kitai siti cherita ka betajuk Tajau Rembia. Cherita tu mega endang kala ditusi nia ake aku munya deh lebuh aku ke suah dibun seduai ini mah lebuh maya ke ditinggalka apai enggau indai aku. Lebuh sida ke turun sebelah tanah ngereja pengawa sebelah kebun, sebelah umai meh nya. Lalu dikingatka aku mega nyentukka sehari tu mega. Dia deh aku lalu tekuing runding deka nulis cherita tu ngambika nyadika cherita deh sereta ulih didinga bala kitai semua nengah channel YouTube enda temai tu. Nya alai minta ampun aku bela wai nyadi enti sema cherita tajau rembia tu enda entu ka nyadi didinga kini. Minta ampun au tauka bisi sama kini enggau bala kitai nya endang enda disengaja ka semina digaga ditempa aku pia aja ngambi ke nyadi ke cherita kitai. Aa kitai Iban endang sigi arap ga. Pun tapang sigi bisi orang nguan iya nya dikumbai antu rembia tauka jaku bukai iya antu tapang. Nya alai enda tau peneka ati ka lebuh ke deka beambi ke madu manyi eh ka bisi ba pun tapang nya dia. Nya meh ko cherita enti nitih ka Pengingat aku mah ai ke diti ditusi ka nia aki aku angkat dia sekali bisi deh bala orang rumah panjai dia deh sida enteri merambu mah deka ngulih ke manyi ba dan pun tapang ai ke enda jauh ari rumah panjai sida. Aa pun tapang nya kenu enda enggi bungas reti iya endang enda kala ditiki tauka diambi idang manyi. Laban idang manyi ke amat besai lebuh ka dipeda ari ai eh. Nyengala amat ga peda lebuh ka nengah ai eh. Umba ka pun tapang nya sigi tumbuh enda ga tentu bangat jauh da ari tebing sungai. Laban ke tinggi nya alai nyengala amat dipeda lebuh ka nengah jalai ai eh. Tang naka iya pemayuh ga idang manyi eka bisi Ba dan pun tapang nya dia nyau betekitang aja. Pengawa ngulihka madu manyi ba pun tapang tau mega disebut kitai pengawa napang. Lalu suah agi ke kitai ngena chara pakau lebuh ke niki pun tapang. Reti iya bala wai nyadi ngena chara pasak meh nya. Suah meh nya mega Dia da pekuk lawang ke umbas iya pemesai ga dikena au masak eh pun tapang tadi nyadi ke tangga da ngambi ke bisi dikena niki datai ke puchuk din. Au dia mega lebuh ke deka niki pun tapang enda meruan ga bisi pengawa tauka adat endang dikereja lalu bisi mega dibacha ke puchau ngambi ke pengawa napang nya tadi enda rumbau sereta Bisi pemendar ari orang ke nguan pun tapang nya mega. Minta ampun bala wai nyedi laban aku enda ga ulih nyara ke kitai nama kini adat nama kini leka puchau minta ampun au. Munyi ko eka ditusui nia aki aku eh. Lebuh sida ke udah tembu beradu tadi dia da Sida sebuat entadi lalu mupuk ga orang rumah panjai nya deh. Bebai ke rengka meh nya. Bema ke rutan meh. Enda sigi utai dikena meh nya lebuh ngereja pengawa napang. Am mujur endar sida sebuat kenu lebuh ke ngulih ke idang manyi sehari nya. Tang tak nadai digalau meh. Tak dibai magang eh. Ni idang manyi ke bisi dipeda endang dibai magang bayak ke nya bisi madu tauka nadai. Au nyau empelah ga aku bala wai nyadi. Idang manyi tau mega digaga kitai kelilin tauka dian deh ko jaku kitai sekeda. Nya alai aku kala mega meda deh. sida ini enggau indai aku ngaga lilin ari idang manyi tu. Manah amat bala wai nyadi bechura kuning da iya ga bau rengut lilin idang manyi kitai tu. Nya alai ngagai bala kitai ke nembiak da. Enda kala meda lilin manyi tu pelaba ka aku. Laban tebal agi diatu nyu mayuh ga lilin eka sebelah pasar nya da bemacham chura mah. Tak ni pemesai mah ne pia. Nya alai jarang amat ka ulih meda lilin idang manyi tu. Tang enti sema sebelah rumah panjai bisi dipelaba ka aku. Ba ditu mega aaa dia deh aku deka bekunsi ke kitai mega chara orang ngaga lilin ari idang manyi tu. Nyadi keterubah dia deh idang manyi en tadi penelu dipanduk mega disimpan dalam buluh deh. A lebuh ke manduk idang manyi nya tadi dia deh ditunsang ke orang nya. Mua buluh nya tadi endang tunggi-tungging ke baruh lalu burik tunga ke atas. Pia mega mua buluh nya tadi ditensang mimit enggai ke idang manyi nya tak labuh deh diempa api meh. Sekumbang eka nunu buluh nya tadi mega Dia da lalu dipa ke orang, disedia ke orang. Ai dah. Enda milih mah ba nama anu nyimpan ai nya. Ba mangkuk kini, ba bisin kini. Nitihka penyamai diri empu dah. Lalu dipa ke orang endang betul-betul ba baruh mua buluh tadi dah. Ngipa ai idang manyi tadi ke bisi nitik da udah ke ditunu tadi. Pia mega ai ke ba mangkuk tadi pen enda tau enda seruran chelap da, chelap belama meh nya enggai ke idang manyi ai entadi da enggai ke iya entadi nyau lekat sebelah mangkuk nya da. Enda ulih lah nyadi kelilin. Nya alai lebuh ai idang manyi nya ke labuh ngagai ai nya tadi dia dah lalu meku mih ah. Lalu lega dah. Au udah nya iya mah chukup maya ku jaku nyudah langkang mah ai idang manyi iya ke ditunu nya tadi. Dia dah lalu dikempuk orang mah. Nyadi lilin deh ika ba ai dalam mangkuk ne tadi lalu nyadi meh lilin idang manyi. Ha baka nya meh bala wai nyadi iya. Nya alai nyu pulai baru ke kitai ngagai cherita tu tadi ke. Angkat deh malam nya dia deh siku ari bala sida sebuat ne tadi orang rumah panjai tadi deh. Bulih kenyap iya. Ha ba kenyap iya, dia dia ngasai kediri betemu enggau dua iku orang. Siku indu, siku laki. Baka orang ke melaki bini deh peda iya. Besai amat deh tubuh enda enda baka tubuh kitai anak mensia di baruh hari tu. Ha ba kenyap iya mega dia ada siku ke laki ne tadi. Penlalu bejaku ga enggau apai tuai orang nya. Kelalu ga kita da unggal bengat enda tegalau ke kami ka bempu tajau. Tak dibai kita abis. Pia ku iya. Madah agai apai tuai nya nama enda kini alai nyebut tai munyi nya kini bala wai menyadi. Nya meh. Ni tajau kita Ika disebut nuan tadi. Pia ku Peter nya ga nanya deh. Enda ga takut deh tang laban ke ka nemu enda iya nyangka nya utai bukai deh nang mensia mah pia ku iya. Amat meh tubuh diku nya tadi besai deh. Ada lalu nyaut ga siku ke indu ga udah nya ah. Idang manyi eka dulih ke kita sehari tu tadi nya meh tajau tuak kami bansa antu rembia. Nya pia ko orang nya bala wai nyadi madah enggai petuai re nya dah. Bengap-bengap meh petuai re nya alit amat ati deh. Laban kena kala ga ninga utai ke munyi nya. Enti baka tu unggal udah tu ila nadai agi meh. Nuan meda idang manyi ba pun tapang eka diulih ka kita. Pia ko dua iku nya melaki bini bala wai menyadi madah ke ngagai apai tuai nya deh. Aa lebuh ke dani pagi dia deh apai tuai re nya tadi pelalu madah ga ngagai bala iya senentang kenyap iya ke demalam ika bisi dipadah ke orang. Nyau ngambi tajau orang datai ke abis deh tak nadai digalau. Nasit orang enda nganu ne pia ku semengat kitai. Au engka enda sigi amat ga pelaba aku bala wai nyadi aku empu kala mega berati ka utai tu lebuh maya idang manyi eka bisi dipeda ba pun tapang ku aku au ba dan ne amat tegala endar ga rinda endar ga pun tapang nya deh. Tang mah lebuh maya idang manyi ke nadai dia dia da pun tapang nya. Endang sigi deka mati lah layu deh nyadi ragai eh. Engka nya mah dipelaba ka aku antu rembia sigi nadai agi dia nguan. Minta ampun bala wang nyadi enti sema penerang sereta cherita aku tu bisi salah kini nentu ka nyadi didinga kini minta ampun au nya endang penyilap ari aku empu. Laban nitihka pengingat aku lebuh ka ditusi nia ke aku munya. Haa terima kasih ngagai bala kitai ka udah ninga anang lembau mah bala wai nyedi au. Munyi kitu aku madah deh anang enda ingat meh subscribe like share enggau komen sereta iya pemadu beguna iya nya anang skip iklan au ba channel youtube enda tumai tu. Ngambika aku ransing agi ati ulih neruska channel youtube enda tumai tu nyadika palan ensera kitai. Pia mega. Kitai deka begulai baru mah kena ka pegila ninga ka ensera Bujang Burak Betering Sapit ba tusun ka 64. Terima kasih. Nya udah abis. Datai baru ila kena pemaya.